Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho sim Marku gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 12, a neu 13 pan 17 sungah Farisee-te le Herod pawlte in ah Topa Jesu a thudotna in ah eite bang hong phawksak hiam cih, a diakdiakin i biak Pa Pasian in ah mihingte, lim le mel a bawlsa mihingte, amah tawh kisai bangci bangin ah deih hiam cihna thu hong phawksak hi. Topa Jesu kiangah den a i gen Farisee-te le Herod pawlte hong paina ah thu khat Topa Jesu kiang dong a, tua in bang hiam cih leh siah piak le piak loh ding Topa Jesu na dong uh hi. Herod pawlte cih pen bel amaute zong biakna min pua in ah, a hiang ah gam uk Herod kumpipa tawh kipawlin amau i angsung phattuam nadingin ah kumpite tawh kipawl a biakna zong a semkhawmte pawlkhat hi a, hih siah piakna pen thuman thutang mah hi ci-in ah na gen hi. Na um uh, a um mite ahi uh hi. Farisee-te hi leh pen bel amau Topa Pasian piak thukhamte a them maneng dong a, a zui mahmahte ahih manin ah amau ngaihsutna hih siah piakna pen man lo hi ci-in ah a ngaihsunte hi in ah, tua ngaihsutna kibang lo pawl nih pen tuni in ah Topa Jesu kiangah thudotna nei dingin, zet dingin ah thu kituakin hong tunnate i mu thei hi. A hiang ah Topa Jesu in amaute lungsim kawina thei in ah amaute tungah Topa Jesu in ah hih bangin thu na hilh kik hi. Tua le siah piak le piak loh ding tawh kisai ahih leh no dangkatang khat peuhpeuh hong pia in, ka vel nuam hi ci-in ah Topa Jesu in a gen tak ciangin ah Farisee-te khat in ah dangkatang khat Topa Jesu na lakin, hih dangkatang tungah kua min le kua mel om hiam ci-in a gen a dot ciangin ah Caesar kumpipa lim le mel hi ci-in ah a gen takteh, Caesar tawh kisai Caesar tungah pia ding hang a, Topa Pasian tawh kisai Topa tung pia un ci-in ah Topa Jesu in na dawng kik hi. Hih lai munah Farisee-te in ah gentehna bangin Topa Jesu in ah hih siah piak ding pen bel kilawm mah hi a cih leh, hih Jew minamte in ah hih zahta in ah a hahkat mate. Hih Farisee-te in ah Topa Jesu pen tu leh a minamte it lo in ah gamdang mite a panpih hi ci-in ah thu na bawl thei hi. Pia lo ding ci leng pen bel Herod kumpipa a kipan Caesar kumpipa thumang lo ci-in ah Herod pawlpite in, mi pawlte in ah Topa Jesu zong na khia thei lai hi. A hiang Topa Jesu in ah hih bangin ah dangkatang ngenin a ngen khit takteh Pasian ate Pasian pia ding hang a, Caesar kumpi a dingte Caesar tungah pia kik ding ci-in ah na dawng kik hi. Ei leitung mihingte mate in ah Pasian lim le mel a hong bawlsa ahih manin ah eite nuntakna khempeuh zong Pasian a hi a, a hiang in ah hih leitung a nungta lai ahih manin ah hih leitung a i zat sum le paite pen bel kumpite tawh kisai leh kumpite tungah piak ding ci-in ah Topa Jesu in ah a genna hi a, a diakdiakin ama deihna in bang hiam cih leh hih leitungah eite thuzui mite nungta i hangin ah hih leitung nih le lamte tawh eite in ah buai loin i nuntakna ciang bek in buai in ah, a hiang in ah Pasian a hi eima i nuntakna, i khate, i pumpite Pasian hong piaksa ahih manin ah tua i kha, i pumpi, i neihsa lamsate tawh Pasian a bia zo tanu tapate i suahzawh nang tuni Topa Jesu in hong theisak ahi zaw hi. Hih Lai Siangtho sung i et takteh bang kimu kha hiam cih leh theihna bek tawh Pasian in lungkim lo in ah, tua theihna tungtawn in ah eite in ah zong i nisim nuntakna sungah i zuihzawh ding hong deihsak hi. En kik leng Farisee-te le Herod pawlte in ah Topa Jesu kiang a tun takteh, Sia aw, ci-in ah na gen hi. Nang pen thuman thutak gen a, kuamah maivil lo, kuamah deidanna na nei kei a, thuman thutang a gen ngam pa hi, ci-in ah Topa Jesu i a gennate, a paunate tungtawn in ah thuman thutang gennate hihte in zong thei veve. Ahi hangin ah sia a cih pong hang un ah um lo in ah a theihna bek tawh hihte in ah Pasian Topa Jesu a zong hi lo in ah zennopna lungsim tawh Topa Jesu kiang hong tun lam hi thei hi. Tua man eite i nuntak Khristian nuntakna sungah theihna bek tawh kicing lo in ah tua i theihna tungtawn in ah eite in ah i nisim nuntakna sungah i zuih zawh ding tuni Topa Jesu in ah hong theisak ahi hi. Tua ahih manin ah siza doksai siza pia ding cih pen hih leitungah nungta lai ahih manin ah leitungah hih sum le paite tawh eite in ah Pasian tangin ah buai lo zaw in ah eite in ah Pasian tawh kisai Pasian piak ding cih pen bel eimah i nisim nuntakna sungah i pumpi taksa khate, i thagui thatangte Pasian hong piaksa ahih manin ah tuate tawh Pasian nisim naisim in ah pahtawi zo, a zong zo tanu tapate i suah zawh nang tuni i Topa Jesu in ah a deihna bulpi ahi hi ci-in ah tua thakin phawk kik in ah eite nisim nuntakna sungah tua kipan eite in ah thuman thutak deihsakna in bang hiam, thuman thutang hauhna in bang hiam, kilemna le kipawlna sungah eite in ah i omna mun tektek ahi zongin i omna mun a i biakna pawlpi a lam zo tanu tapate i suah zawh nangin ah eite in ah i hanciam ciat ding tuni Pasian min tawh eite in ah khat le khat i kihanthawn hi a, i hanciam tuak theih nading zong khat le khat thungetna sungah kiphawkin Pasian thu le la lamah ahi zongin Pasian i deihna bangin a gamta zo tanu tapate suah zawh nang tuni hih Lai Siangtho tungtawnin ah Topa Jesu in ah hong deihsakna thu phawk ciat ni ci-in ah hih zah in kihanthawn nuam hi. Zukpi tungah ka lungdam hi.